Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya knowledge wala báiyain, Rohingyalla fikir goródde, zikir goródde báiyain? Allah beggúnore hefazot rakók, Allah beggúnore cánti rakók, amonot rakók. Zedún masum ókkol, mozlum ókkol Arkanor zobinot cóhid ói giyé goi, Allah taala jonnotul waris banouk. Allah taala jonnotul firdusot tarare cóhidi banai jonnotor giros banouk. Báiyain, beci duk aiyé, beci perecani aiyé, beci perecani duk samnettú loiyóre onorare kessú hotá zanai dito mone hoór. Arkanor zobinor mazé ze tarikor mazé ARSA, Al Yakin Jomaat Arkanor hókolla maa boinaindor bodola loibolla goillé, é tarikor lóta kessú ducmon ókkole ducmoni gorát roiyé. Ek kisim ducmoni gorédde, kessú ducmon ókkol Uróp ba Amerikattú gorér, kessú ducmon ókkol Bangladecór furana de asé Rohingya Jomaat buli hoi ARSA-r namor uore beci fuain ókkol kotol goijjé, beci fuain ókkol ziyolot golai felaiyé. Bangladecóre foicá diyóre, kiniyóre, Bangladecór boro boro joneral ókkol, boro boro ofisar ókkol tarar hátot loiyóre, ARSA Al Yakin buli hoi hoiyóre, endilla nojuwan ókkol hótom gorí fela faiyé. Baade tara dil noboronor zoriya zero point zaga ziyán asé, yíanoré furai di fela failo. Ar híyar baade yó dil noboronor zoriya rifujir kemore Rohingyar boro boro endilla duan ókkol di diyóre Rohingya ókkolore hefazot gorédde, Rohingya ókkol hossor kini fare fán, Rohingya ókkol cúna sani kini fare fán. Zine niki Rohingyar bazar kúliyóre de asé, Rohingyar hefazot goríbolla, Rohingyar foicá olaye duandara goijjé. E duandara rifujir kem ókkol sáf gorí furai di sailó. Córile boddac no óiye Rohingyar ARSA ducmoni goríbolla. Furai donor baade zero point furai di sailó, zero point furai di toó dile no mozedde. Uróp ba Amerikattú miliyóre endilla dhaktor Nurusalim madde dhaktor Inissa buli hoi dhaktori nam loiyóre Rohingyar lidar buli hoiyóre furana dahait, zalem, zulumgar dunuwa de asé mili hendilla Uróp ba Amerikattún de asé tungkin tangkin zin asé endilla siyasot goróiya kessú miliyóre Mog bagir loi mililó, zibá kukilinna asé, Nainchongor Zurulikkar fua, iti foijjonto miliyóre añára Mog loiyóre uggúa óiyi en hoiyóre Rohingyar bazarot, Rohingyar filot, Rohingyar social mediat ai elan goijjé de onora fúinno. Onora aró keda hotá soór, zetará niki ARSA-r egena gucthí asé, taráre tíyat gañrai félo, kuri félo, mari félo, rifujir kemot furai félo, añára entú bon gorí félaiyí, tarálla de asé, honó cúar iskan nosolibó, añára hókumot kini félaiyí, en hoiyóre onoráre zanai dil de asé. Toó dil noboronor zoriya tarár e dahait guruf íbattín dil noboronor zoriya. Dahait guruf íbaye endilla zibá ARSA-ttu dahait kodún zettór mazé maruwai gorí neeli aiyé goi, manúic íinoré hátot loiyé, zine kotol, zulum, zena goijjé, Rohingyar ARSA-r namor uore, Rohingyar fidhor uore, manúic íin hátot loi, ar héndilla Rohingyar bagi guruf, Rohingyar namor uore de asé candabaz guruf ókkol, zibá Islami mas, héndilla Nosorulla guruf, héndilla Munna guruf, héndilla manúic beggín hátot loi, ARSU de namor ARSU accíl de, ARSU-r mazé 200-300 tanik de asé Bangladecór biya cádi goijjá manúic accíl. Iíno Olhaça Ippá zibá niki de asé Fukulla, Olhaça Ippá asé, Fukulottom bazaror nohon zagar, íte de asé, kabur bútore rakíyóre te tar bani ainóti, boin ainóti aníyóre Bangladecór mejor ókkolore, mejistor ókkolore, héndilla ofisar ókkolore biya diyé, ei tarar bol loiyóre te de asé eçe zomi accíl dahati goríbolla. Zedéggin Bangladecót yaba tejara gorá foré, tar hátottún goríbolla, endilla sistem foicá hamaibar ekkán silsila zari raikkí. E jomaat íba ARSU nam yían loiyóre Uáccari buzí, furanari buzír kessú fuain ókkolóre ammotto hátot gorí, dhaháit ókkol beggíne hátot gorí gurúf baniyóre ARSA mara cúru. ARSAr fuaindóre kessú 2, 4, 5 házar fuainda asé, Bangladecót ziyólot golai felai. Yahá toke de asé, házar der házar fuainda asé, cóhid gorí felailé furi fuzír kemot. ARSAlla muhábbot goré de, ARSAr loi egana asé de, ítare uijjum fúrai felaiyé. Baade yó dil noboronor zoriya añára hoóde Mog loi millí héng goiyóre tará e mani de asé. E Rangamati Ali Hodom zibá niki de asé giya asé, Mog bagi Tumi Naing asé, Tumi Naing loiyóre dola óiyoré, millé buli hoiyóre, tará mori sailó, tarár kessú fuain e mani de asé jahannamot dilo. Donor baade yó toó taráttin de asé Mogor mosa, Mogor de asé foicá, ibáre eddúr kimot óigiyé goi, Mongdur bútore militarit golar buli hoiyóre de asé, kessú tarár dalal ókkole de asé foicá ola Mongdur bútore, cóoror bútore asé, iín, iínttu de asé tará Bangladecóttu tolob gorí fuain kessú golailó. Golai baade ARSA olaré zettót Mongdur toónor manúic ziín asé, iíne ARSA dei nofara cúru dóillo. ARSA hoóde, ARSA zodi farat zadde óito gele, tuáñra eçé farat nuaiccó, tuáñrar zoriya añárar uore zulum aibó, tuáñrar zoriya añárar uore duk aibó, tuáñra de asé añárar farat nogoilló, héng goiyóre duñra, zettót duñrar, ítara mura goli gel goi. Gang saidot aigel goi. Ítara Islami Masor fuain kessú endilla de asé, ARSUr fuain kessú, Munnar fuain kessú, kessú kessú fuain loiyóre Arkanor e mani Mongdu elaka, ziyán Mongdu cóor asé, Mongdu cóoror mazé tará de asé azadi loiló. Onora hoi faro de hotá, báiyain nozano de ítarare zanai diya foredde. Azadi lonor baade tará azadi loiyé fán gorí Mongdu azad ói giyé goi, Mog bagiye de asé kessú nogorér, en en hoité hoité tará Mog bagir loi tará onorare, onora elaniya sáte tará hoiyé de endilla kilif ókkol, endilla vidiyo ókkol, endilla bout hotá ókkol tarár asé de, onora forman sailé faiba beggín. E zedin niki de asé Ruáingga ókkolore endilla Mog ókkole raiyén goiyóre manúiccúnore duñrai ekkánot thalai baade bum mari mari félailiya. Kotol zena zulum ókkol Ruáinggar uore cúru goillíya. Ó báiyain, Arkanor azadi lodde jomaat. Tará zodi rifuzi ókkol hattú Bormar bútore tará kiyólla goillé, e moksódtan Mongduola hás gorí toóni olaye nozane. Ze tará egana ristadar ókkol, foicá ola ókkol, foicá aró kessú hamaibálla kucíc goijjé, hé tará de asé éçe bútore hodún foicá ola asé de uá, foicá ola híinor gujjali dóra diyé diya. Ítara zettót mazé ya Bangladecót híjret ói zaibói óilla Mogor dhoore de asé tará dáibolla sar, ítarare aní doriyat dhahaiti gorér. Dhahaiti gorí óre manúic de asé 10-15 zon, 20 zon manúic mari félaiyé buli hoódde onora fúnora. Toi tarár bútore e zalem dunúa Ruáingar bútore zetóddin táke, Nurusolimma de Ratainisá zetóddin táke, barhal baár mullukot kuñtta ziín asé híin baade, e burá dhahait dunúa zetóddin asé, etóddin Ruáingar kualar mazé duk asé de yían dahái diya zadde báiyain. Yad asé, e mariyóre de asé manúiccúnore bila billa gorí félailó, Mondur thonnanore báñgi dilo. Ólekin ó mor báiyain, ARSA no more, ARSA zinda. Onora haliyalota fúnor, haliyalota manúic ókkol beggín doijja sorot accíl de manúic ókkol wapes zar zar górot tete aiyó, añára tuáñrar hefazot goríbolla, añára tuáñrar hédmot goríbolla, añára tuáñrar bodola loibolla, añáráre Allaye zobinot tíya gorái raikké, añára aiccí, en hoi awaz dedde fúnor onora. Alhamdulillah, Allah taala zediggín ARSAr e nojuwan ókkol asé, zediggín ARSAr soputar ókkol asé, zediggín ARSAr muhábbot gorí ókkol asé, Allah beggínore hefazot gorouk. Alhamdulillah, onora muntu dekíba, ARSA hoóde íba jomaate ze añárar házar der házar manúic mari félailó, ekor bodola 10 zodi zetokkal loi no fare, etokkal kaferor mani de asé, gúmore háram gorí no fare, kafer ókkolore, Mog ókkolore bodola zetoddin loi no fare, etoddin Añárar báiyain ceinor sáte niyác noloibó duniyaittún. Onora hót raikkó, ziíne ducmoni goródde báiyain asó, iínoré zanai diya zadde. ARSA jomaat zodi dhaháñtir niyote zodi Arkanor bútore goilto, aziya ARSA jomaat íba de asé bout foicála óiyoró héndilla London Amerikat foóñsi zaito goi. ARSA jomaat íba zodi héndilla koumoré dóngco goríbar niyote tákito, ARSA jomaator rukuniya bonoiya, awaz doiya bonoiya, muhábbot goróiya bonoiya, iín beggín foicála ói bointo. Iín aijja bíkari giya, iínottú 24 gónta zebot mazé, zebot 1 tiañ tákile adá riyal jomaat íba dháler kella. Moksód táa no foribó, illa Allaré razi goríbar moksód, jonnot hásil goríbar moksód, beggín kosóm háiye Allar loiyoró. Onora biccác gorógoi no gorógoi, Ruáingga zibá self defense ARSA asé, Ruáingga jomaat zibá niki Alekin asé, Alekinor jomaator soputhar asé, beggíne Allar loi kosóm háiye, Allar Kuran dóri dóriyoró Allar loi kosóm háiye de, ó Allah, zetókkal kolofor bútore jan asé, etókkal Arkanor zobinor jihádore añára zinda rakíyum. Arkanor jihádolla añára de asé male jane tui Allar hañsé házir óiyi de, en hoiyóre wada goijjé. Añára honó zonor bena kosóri nuksán no goijjúm, añára honó zonor amanotoré héyanot no goijjúm, añára honikiyar de asé endilla ducmoni no goijjúm, ó Allah, tui razi ós de ham ín añára goijjúm de, en hoiyóre kosóm háiye. Hár Ruáinggar ARSA soputhar zedín asé, ARSA rukuniya zedín asé, ARSA re hémayot goríya zedín asé, beggín kosóm háiya manúic ókkol. Ó báiyain, tuáñra de asé aziya ARSA ducmoni goróiya ókkolóre zanai diya zadde. Añára ARSA honó kurisílla, honó de asé sídholla, honó keda tuáñgori hásil goríbolla, duniyair mazé de asé gonimot kuraibólla ARSA jomaat íba uiththé de noó, íba Allar loi wada goijjé jomaat, íba Allar loiyoré kosóm háiye de jomaat. Íbar bútore onora ducmoni félai dodde yián de asé Allar hañsé córmida óiba, báiyain. Assalamu alaikum.